British comfort their loved ones when they just migrate? For a quick minute, please. See, love, I know you're going through a rough period. You just got here and, you know, it's a bit slow with COVID and everything, but you'll be fine. You know, you'll get a job very, very, very soon. I promise. How Jamaicans act when they just migrate. Come eat all dem nice something yah, Uncle TV mi see dem pan. Dem nice, yuh see? My auntie, she just a go and she just a walk and she just a mek up her face inna her place. I mean, she a murmur, murmur something, something, but mi nuh even look pan she. A 3 days now mi deh yah. And mi a enjoy myself, 'cause dat mi seh, something a go food when mi see pan TV. And then deh a Jamaica inna supermarket, regular people can't afford dem. Yeah, man. Foreign life nice, man. Yeah, girl. You know, mi nuh interested fi look fi start looking work fi now. No, sir. Mm-mm. I don't feel my auntie, no, man. Marcy. How Jamaicans drape up their family members when they just migrate. So tell mi something. Yuh nuh plan fi go look no work? Hmm? Yuh nuh plan fi go look no work? A 3 days now yuh deh yah. 3 days now yuh deh yah. Mi hear yuh cock up inna mi living room, look while a talk to somebody pan phone, and mi see yuh a eat big, big, big Cheetos. Yuh know mi nuh even eat dem something deh. So mi a eat yah water crackers and mi a drink water. When yuh plan fi go look work, a just seh yuh plan fi cock up inna di place. Yes, mi know seh a 3 days, 3 days a day, and so what? From di day mi land inna foreign, mi a work. Yuh understand mi? From di day mi land, mi a work. So what is your excuse? Girl, go look, girl, go look a work. Because bills haffi pay, and yuh nah go cock up inna my house and a eat and a get big and fat like mudfish. Look here now. If mi haffi go out deh go clean shit, a it mi go out deh go do, so yuh need to find something and do. And mi nuh care if yuh have papers or not, yuh shoulda know seh yuh nuh have dem things deh before yuh come here, yuh nah go come sit down in here and live off. Yuh not come live, yuh nah come live offa mi. Yuh nah come live offa mi and eat out my food. Yuh understand mi? And sit down inna my settee and watch cable di whole day. And have di audacity. Look here now, Marcy, if yuh can't manage di foreign life, mi beg yuh go back a Jamaica, yuh hear? 'Cause when Budgie tell yuh seh it's not a bed of roses, nobody nuh believe him. Everybody think him mad. Not a bed of roses. Go back a Jamaica.